Oil India Limited laga five member delegation pra Minister for Soil and Water Conservation, Geology and Mining, V Kashiho Sangtam logote log kuri kena petroleum exploration license laga jamela opor te batchit kurishe. Kotha pata to hoile oil exploration activities Pradesh te initiate kuribo nimite aru enika activities para sorkar benefit pabo nimite ase. Delegation to Oil India Limited Executive Director Frontier Basin JPP Das, second Premier PSU Exploration and Production Company para June 17 te lead kuri kena jaise. Khobor hisab te delegation para Sangtam ke Nagaland Civil Secretariat Office Kohima te log kurishe. Aru North East te companies activities opor te jankari dishe aru kinika oil exploration block to Oil, Ministry of Petroleum and Natural Gas, Government of India pra award dishe, itu opor te kotha kurishe. Delegation pra koishe tai khan khushi ase jide Pradesh sorkar pra tai khan logote oil exploration aru production initiative opor te partner kurile koi kena jani paishe. Minister para bi oil team laga bhabna opor te khushi janaishe aru Nagaland te oil exploration aru production 30 sal para kile nachula hoishe itu opor te bi kotha kurishe. Sangtam aru janaishe geopolitical issue complex ase aru court case jaldi khotom hua hi rukhi ase koi kena hi jani paise. Oil India Limited laga five member delegation pra Minister for Soil and Water Conservation, Geology and Mining, V Kashiho Sangtam logote log kuri kena petroleum exploration license laga jamela opor te batchit kurishe. Kotha pata to hoile oil exploration activities Pradesh te initiate kuribo nimite aru enika activities para sorkar benefit pabo nimite ase. Delegation to Oil India Limited Executive Director Frontier Basin JPP Das, second Premier PSU Exploration and Production Company para June 17 te lead kuri kena jaise. Khobor hisab te delegation para Sangtam ke Nagaland Civil Secretariat Office Kohima te log kurishe. Aru North East te companies activities opor te jankari dishe aru kinika oil exploration block to Oil, Ministry of Petroleum and Natural Gas, Government of India pra award dishe, itu opor te kotha kurishe. Delegation para koishe tai khan khushi ase jide Pradesh sorkar pra tai khan logote oil exploration aru production initiative opor te partner kurile koi kena jani paishe. Minister para bi oil team laga bhabna opor te khushi janaishe aru Nagaland te oil exploration aru production 30 sal para kile nachula hoishe itu opor te bi kotha kurishe. Sangtam aru janaishe geopolitical issue complex ase aru court case jaldi khotom hua hi rukhi ase koi kena hi jani paise. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.